Meie järgmine esineja on isa Pavel Velikanov, kes esindab meil Moskva vaimuliku akadeemiat ja ta on Troitse Sergejeva Lavra vaimulik ja nelja lapse isa. Ja tema ettekande pealkirjaks on ainult kannatus otsa, konksu otsa saab püüda armastust. Ja see on sitaat Sergei Fudelilt. Me võime väga kaua rääkida sellest, mis on õige usk, pühamutest ja ikoonidest, dogmadest ja riitustest ja paljust muust. Sellel aastal me meenutame, kuidas 100 aastat tagasi kõik see kukkus kokku, võib öelda ühe tunni jooksul. Kui täna me räägime õigeusu taassünnist, siis ma tahaks öelda ühe nimetu noore autori sõnadega, kes kirjutab justkui sellist väikseid neid luuletusi. Mu jumal, sama reha see, ei pannud pimeduses tähelegi, kui astuks õige veel kord peale. Jah, täpselt sama. Kas on olemas mingi meetod vältida seda sisse tallatud rada? Muidugi, selleks me peame vaatama õigeusule evangeeliumi prisma läbi ja veidikene muuta vaid aktsente. Minu ettekande põhitees on selline, kui kirik ei õpeta inimestele armastust, kus juures sellist armastus, mis ei karda kannatuse kaudu ületada kõike, mis takistab seda armastust, see kirik ei saa kanda Kristuse ihu nime. Selle tõestust me leiame tuntud aatose pihisalt Emilian Vafidiselt. Kui pole harmooniat suhetest teiste inimestega, siis on ka võimatu pidada mis tahes vaimuliku elu. Mis on õigeusus kõige olulisem ja olemuslik, ilma milleta on kõik kõikuval pinnal? See on Kristus. See ole mingi abstraktne jumala idee, mis on kõigil kogule inimkonnale omane, vaid elus ettearvamatu ja objektiivselt olemas olev jumal inimene. Ta on meie kiriku pea ja mitte kiriku kui religioosse organisatsiooni pea, vaid kui tema Kristuse ihu pea. Kui me räägime, et me usume ühte püha koguma pealset apostelikku kirikut, seega me ütleme, et kõik need iseloomustused, kõik need väited ei ole ilmselged, milleks meile muidu usku oleks vaja. See, mis on ilmne, seda ju ei usuta, seda lihtsalt teatakse. Kirik kui Jumala ihu ootab meilt samasugust usku, mida ootab lapse vanem, kui ta andes lapsele paperi ja pliiatsid, usub, et viimane hakkab joonistama. Algul ta õpib lihtsalt pliiatsid käes hoidma, siis püüab ta midagi kujutada, paperile kriipse vedada, mõned asjad ebaõnnestunud, laps muutub kurvaks, võib-olla isegi vihastab, teda on vaja julgustada, pead silitada ja samas pole ühtegi garantiid, et lapsel ei tule pähe näiteks torkida selle pliiatsiga näiteks väga põnevat elektrikontakti ja surkida sellega seal. Nii siis apostel Pauluse sõnadega oleme me kirikuna, pole me veel see, milleks me peaksime saama. See on teine Korintuse 13.5. Me oleme selles protsessis, õpime ja see on normaalne. Ja apostel kutsub meid mitte lihtsalt sellega rahulduma, vaid pidevalt katsuda ennast järele. Ja uurida, kas oleme me usus, kas meis on Jumala vaim või me lihtsalt
kujutame seda endale ette. Me päästja, kaasaegses keeles öeldes, jättis meile ühed kindlad markerid, kui me, et me saaksime seda määratleda, kui kaugel me oleme selle ülesande teel. Sellest tunnevad kõik, et te olete minu jüngrid, kui teile armastus on ise keskis, öeldakse pühakirjas. Heebrea keel omab väga mitmesuguseid termineid. Rasham tähendab hellitada ja see on seotud sõnaga rashem, ehk siis emaüsk. Jumal ei häbene kirjeldada oma armastust inimese vastu samades termindetes, nagu armunud noormes kirjeldab seda ülem laulus. Nii nagu seal kirjeldatakse oma välja valitud kuumalt, kirglikult, ohjeldamatult. See on see sama käsk, mille Jumal on meile jätnud, et armastada Jumalat kogu südamest, hingest, kogu jõu ja mõistusega. See on üks suur ja totaalne armastus, väga rõõmus ja helge, aga tee, mis tema juurde viib, käib läbi risti. Kui sellise armastuse saavutamine on iga kristlase eesmärk, siis tekib küsimus, kust seda võtta. Sest meie enda sees elab üks egotsentriline magnet, mis iga hea mõtte keerab teisi pidi. Ja kas üldse on võimalik selline nagu müstiline armastus tänapäeval? Armastus ei ole midagi iseenesest mõistetavat. Seda tuleb õppida, samamoodi nagu me õppime rääkimist, joonistamist või mingit pillimängu. Oma eesmärgilt on kirik just eelkõige armastuse kool. Ja seal on ka kindlad klassid. Meie puhul on need klassid, on need tähelepanu, lugupidamise, huvi ja järjekindluse klass. Esimene klass on tähelepanu. See on üks kindel marker, mis markeerib inimese vahelise suhteid. Kui me tahame õppida armastust, siis me peame õppima juhtima oma tähelepanu, et oma armastuse pilvega me haaraksime maksimaalselt kõiki, kelle Jumal on meile annud. Kui seda pole, siis me mõtleme ainult ise endale, sest armastus on eelkõige selline nagu mõte teistest. Armastuse olemus, nagu kirjutab Sergei Fuudel, et on ta aimamatu ja tema olemus on jumalik, aga me teame, et seal, kus on uhkus, seal pole armastust. Ja see on alati enese ohverdamine, aga patt, see on mõte endast ja teiste unustamine. Seetõttu patud on suuremal või vähemal määral alati loobumine armastusest ja tähendavad tegelikult uhkust vähemal või suurel määral. Paatuse Siluan, kui ta oli noor ja ta oli, nagu tänapäeval me ütleme, ta oli raske noor, ta oli väga äkiline. Tema vennad töötasid koos isaga ja põllul ja lõikuse ajal pidi ta tegema lõunat. Ta unustas ära, et on reede ja tegi suure sea prae. Ja pool aastat oli möödunud, kui isa mainis talle pojake. Kas sa mäletad, kuidas sa andsid mulle sea liha süüa reedesel päeval põllul? Tead, ma sõin seda nagu raibet. Ja poeg küsis, miks sa mulle siis tookord ei öelnud? Pojake, ma ei tahtnud lihtsalt sulle meelehärmi valmistada. Ja isa oli ju väga pettunud ja tal oli halb, aga ta ei annud isegi mingit märki sellest, et see on oma reaktsioonist. Kristus ütleb, mis kasu on teil armast, et kui te armastate teist, kes teid armastavad. Ja see on teine klass, lugupidamine. Ja armastada oma vaenlast, see on tõeline väljakutse. Eriti kiriklikes peredes, kus noor, kes seal kasvab, äkki keeldub kiriku külastamisest ja üldse ei taha mingisuguseid sidemeid enam kirikuga. Ja vanemad tunnevad väga suurt valu, kui oma
kui vaadates oma last, armastatud last, äkki selgub, et see oleks just kui nende vaenlane. Kuid siin ongi selline moment tingimusteta armastuseks, ilma milleta edasine areng on võimatu. Ja tingimusteta armastus on see, millega Jumal meid armastab ja Jumal austab iga meie valikud, kui me oleme ka eksiteel. Kaasaegses Aatos isade kirjades on kirjatatud. Üks kuuletaja, kes elas kahe vana mungaga, väga vana mungaga, ta oli lõpuks nii väsinud une puudus, kõik majandusasjad olid tema kaelas ja siis ta otsustas, lähen Aatoselt minema abiellun ja on tavaliseks abielus preestriks. Siis vanad mungad kuuldes sellest, ei olnud midagi, ta juba tegi mingi kaitsekõne, aga seda ei läinud vaja. Ta noor munk korjas kõik asjad kokku ja vanakesed tulid teda saatma. Nad ei olnud ühtegi etteheitvat sõna, kuigi nad said aru, et nad jäetakse nüüd saatuse hoolde. Neil oli väga valus, aga nad asetasid valu kõrvale ega solvunud. Ja hüvasti jätuks üks neist võttis põuest välja väga paksu ümbriku, kus oli raha. Võta palun. Sul läheb vaja, sa oled palju tööd teinud meie heaks. Nüüd sa lähed maailma ja raha läheb sul seal kindlasti vaja. Meie saame siin hakkama. Ja kui noormes mõistis, et talle antakse kogu raha tagavara, mis selles väikses kloostris oli, selleks, et tal oleks kergem elada ja öelda talle ühtegi ette heitvad sõna, siis ta kukkus nende staaritsite jalgi ette, puhkes nutma ega läinud kusagi. Kolmas klass on huvi. Kuidas tunda huvi inimese vastu, keda te tunnete läbi ja lõhki? Kuidas saab Jumala suhtes huvi ilmutada, kui see väline rituaal on ära õpitud? Tuleb otsida resonantspunkte. Iga ühel on need erinevad. Need aitavad kustunud huvi lõkkele puhuda. Ja siin ilma, et ei saa hakkama ilma, et huvi tunda, millest laps on huvitatud. Ja need väikseid märke tuleb jälgida, märgata ja minu elus on olnud üks episood, kus minu nooremad lapsed tahtsid lugeda laste evangeeliumi ja pärast kogu raamatu läbimist järgmisel päeval üks poistest ütles, hakkame seda uuesti lugema, seda evangeeliumi raamatut. Samal ajal kui vanem poeg ütles, aga milleks? Me oleme juba kõik läbi lugenud. Ja siis noorema pojage me lõpuks siis lugesime juba kolm korda evangeeliumi läbi, kuni ta tundis selle vastu huvi. Arhimandrit Andreas Kononos testiks esitab alati küsimuse mehele oma naise kohta. Missugust toitu armastab naine kõige rohkem või mis jäätis on ta lemmik jäätis? Ja kui mees ei tea, siis teeb ta sellest järelduse, et on mingi võõrandumise moment selles peres. Ja neljas klass on järelandmatus. Me teame, kuidas Kristus räägib järelandmatust palvest. Sõbrast, kes tõuseb öösel ja selle peale, et koputust kostab uksele, naisest, kes käib kohtunikule peale, nii et see tahab tast lahti saada. Kuid see on sümmeetriline järelandmatus. Jumal ootab meilt samasugust järelandmatust, sest just niimoodi ta meid armastab. Ja armulaua kaanonis me teame neid sõnu. Sina kutsusid meid olematusest olemisele, tõstsid meid langenud jälle üles ja tegid kõik, et viia meid taevasse ja anda meil oma tulevane kuningriik. Jumal, just kui armunu, ei peatu mitte millegi ees, kaotanud oma armastatu inimese, tuleb ta maa peale, ta läheb põrgu hauda, ta võtab, vabastab vangist, patu ja surma vangist, on esivanemad, ja oma ülestõusmisega alles siis saab ta rahu. See on üks järjekindla armastuse näide ja me näeme, et õigeusu ikoon, ülestõusmine ikoon näitab meile kogu seda situatsiooni, kuidas Jumal
läheb alla surmahauda ja vabastab meie esivanemad, rebides need välja surma ja saatana haardest. Veel üks lugu pühamäe isadelt. Ühes väikeses keeljas äkki märgati, et kaovad melonid. Kuna koht oli väga läbipääsmatu ja kedagi võõrast seal ei olnud, sai selgeks, et keegi omadest on varguse toime pannud. Ja nii üks munk otsustas varitsusse minna. Juba vara valges jooksis ta rõõmsalt iguumini keljasse ja ütles, isa, nüüd ma tean, kes meie omadest varastab melaneid. Ja iguumini ei lasknud tal lõpetada, pani ta suu käega kinni, ja ütles, kui sa järgmine kord, sul tuleb mõte minna varast jälgima, ma palun sind väga peida ennast nii, et ta sind juhuslikult, et ta sind ei märkaks, et temal oleks südametunnistus rahul. See on üks näide ühest järjekindlast ja tingimusteta armastuses. Nii iguumene jaoks, nii varas kui ka teised mungad on samaväärselt armastatud ja ta ootab, millal patustaja ise jõuab meeleparandusele. See, et see on kadu kloostrile, ei ole tema jaoks nii oluline võrreldes sellega, et ta toetab ja jätab väikse akna lahti meeleparanduseks. Kõige tähtsam psühholoogiline alus on see, et me oskame läbi minna läbi igasuguse patu pimeduse suundudes Jumala valguse poole. Aga on ka mõned lõksud. Esimene lõks on religioosne totalitaarsus. Inimene tuleb kirikliku ellu ja tema prioriteedid muutuvad. Ja mõnikord see muutub väga groteskseks. Ja meil on selline nali, et kui perekond ilmub neofüüt, ülejäänud perekonna liikmed muutuvad märtriteks. See on selline nõukogudeaegne nali. Kui religioon domineerib lihtsa inimliku armastuse üle, see on viga. Siis kui religioon asetatakse suhete nagu kohale, suhete üleseks, isa või ema, kes sunnivad last käima kirikus, pidada paaste, kuulata ja lugeda ainult religioosseid kirjandust ja muusikat, nad tegelikult panevad pommi, mis lõhkeb esimesel võimalusel. Inimesed, kes praktiseerivad sellist agarust, isa Emilian nimestas Jumala varrasteks, sest nad hoiavad endast eemal Jumalat samamoodi, nagu pikse varas hoiab välku eemal majast. Ja vastupidi, nad on sellised tõmbav jõud patule, meeleheitele ja saatanale. Sellise mitteadekvaatse käitumise tulemus on vale arusaam vaimsest elust kui ainult ühest rituaalsete tegevuste kogumist. Ja kui me näeme usku mitte kui kavatsuste deklaratsiooni, vaid kui maksimaalse huvitatuse seisundist, siis me näeme religioosset elu hoopis teise nurga alt. Meie religioon või usk, see on armastus, see on vaimustus, see on millegi jumaliku poole püüdlemine ja see on hinge loomulik tung, aga paljude jaoks on see üks stress, võitlus ja rahutus. Sellepärast paljud jutumärkides religioossed inimesed tunnevad ennast õnnetuna, sest nad on näha, missuguses seisundis nad on. Ja kui mitte, religioon võib väga lihtsalt muutuda haiguseks ja päris hirmutavaks haiguseks. Inimene
inimene kaotab kontrolli oma tegude üle ja muutub jõuetuks, tahtejõuetuks. Ta tunneb stressi rahutust ja isegi kurjad vaimud saavad ta üle võimust. Ta teeb kummardusi, just kui on alandlik ja karjub Jumala poole, kuid see kõik on saatanast. Ja mõned taolised inimesed võtavad religiooni kui ühte piina vormi. Kirikus ütlevad, et me oleme patused, aga minnes välja kirikust muutuvad nad saatanale kättesaadavaks ja räägivad igasuguseid õudusi. Ja teine lõks on see, et sisu on tähtsam kui meetod. Vanemad, kes tahavad teha oma lastele head, sunnivad neile peale selliseid mudeleid, mis nende arvates on ainu õiged. Aga kolmas lõks on nagu tagurpidi tähelepanu, mis on ka võõrandanud suhted. Vanemad on lugenud palju askeetlikku kirjandust, mis on tegelikult mõeldud mungaelupidajatele ja nad püüavad samu printsiipe rakendada oma pereelus. Ning usaldusväärsete või usaldavate armastust suhete asemel tekib diktaat ja laste poolt on see infantiilsusele ja tahtejõuetusele. See on mõttetu nõuda lastelt kuuletumist ja suruda neile peale kuuletujatele mõeldud standardeid. Lastel ei ole sellist valikud, nagu on kuuletujal kloostris oma staaretse suhtes. Ja mandriit, mille on pakub meile järgmist? Kui me tunneme, et me oleme üks ihu teistega, kui üksteist austavad vennad, kui me ei sekku ligimese ellu ja tema meie ellu, siis me tunneme rahu, kindlust ja vabadust. Ja siis ligimene ei muutu meile millekski, mis meid segab. Ja tema ei karda meie juuresolekut ja meie ei karda tema juuresolekut. Me ehitame oma elu, me oleme siirad, me armastame töötada ja palvetada. Ja seal, kus on see elab mitte armastus, see ei ole kirik, see on üks viirastus, üks salakaval teisik. Ja ta, kes püüab meile tõestada, et ei ole meil Kristuse tõde maa peal ja ei ole enam teistsugust kirikut. Ja iga kristlane seisab valiku ees, kas ta on palavalt armastava ja mitte ükskõikse kiriku liige või siis teenida ühte viirastust, mis on enesekindel ja viljatu. Ja tänane väljakutse on just, seisab just sellest, et see mitte armastus, ükskõik, missugune ta ei oleks, kas need on abordid, eutanaasia, korruptsioon, transhumanism või terrorism, see kõik on armastuse käsust loobumine, sellest armastuse käsust, mis meil on jäetud Kristuse poolt. Ja me saame vastu seista ainult ühte moodi. Oma eluga me peame tunnistama kirikust kui Jumala territoorium, Jumala armastuse, inimliku armastuse territooriumist. Sellest armastuse koolist, kuhu tulevad inimesed, kes on kurnatud ja kurnatud patust. Ja nagu ütles Vasili Rozanov, armastada tähendab elada tões selle maa peal. Suur tänu. Meil on 5 minutit küsimuste jaoks. Need 4 klassi, millest te rääkisite, mis algavad tähelepanuga ja järjekindlusega lõppevad. See on 4 klassi on Eestis hariduse nagu algaste. Mis seal edasi tuleb seal klassides pärast 4. klassi, kui seal üldse midagi on? Sest tundub, et midagi ei lõpetamata. Ma ei ole veel valmis vastama sellele. Minu jaoks on see praegu terra incognita veel. Mul tekis tunne, et on teatud lõpetamatus
nendes neljas klassis. Need on väga tähtsad neli sammu ja nad on väga tähtsad esimesed sammud sellel armastuse teel, kuid mul on tunne, et midagi ei vajaka. See on väga hea märkus. On mille üle järele mõelda. Kuidas ühendada siis rangust armastusega? See on keeruline küsimus mulle isiklikult. Oma enda kogemuse põhjal ma olen märganud, et armastus on tunduvalt suurema mõjuga kui rangus. Rangus näitab meie nõrkust tavaliselt. Kui me ei suuda oma lapsele näidata, kuidas on õige, siis me hakkame tegutsema intellektuaalselt, mõistusest lähtuvalt. Kui laps nagu tajub kogu oma olemusega, et ainuõige oleks toimida just nii ja mitte teisiti, siis rangusel pole enam selles olukorras kohta. Ma mõistan, et ma ei vastanud täpselt teie küsimusele, kuid minu jaoks see küsimus tundub just selline. Tulles tagasi olukorra juurde nende staaretsite ja kuuletujaga, selle näite juurde. Formaalselt oleks ju kõige õigem öelda, kas sa saad aru, mida sa üldse teed. Sul on Jumala kutsumus olla munk ja sa tahad meid maha jätta siin. Ja oleks võinud öelda rangelt, et nii ei saa. Nad on ju vaimulikud isad, neil on õigus öelda karme sõnu. Miks nad ei öelnud? Miks nad ei hakanud temaga, ei võtnud mingid ranged meetmeid kasutusele? Sest neil lihtsalt oli selline sisemine kogemus, mis töötab ja mis ei tööta selles olukorras. Rangusega me surume lapse teatud koridori või raamidesse. Me jälle vajume sinna vana testamendi nagu ruumi. Ja hea, kui meil ei ole vaja neid raame, kui me näeme seda Kristuse teed, sest ta kirjeldab põhimõtteliselt teistmoodi neid orientiire õndsuse salmides, kus ei ole selliseid raame. Sest kui te liigute selle õndsuse poole, siis teil puudub vajadus nende raamide järele. Ma püüan teha lühidalt. On öeldud nii, ükskord. On suur ja raske tõde. Anda on parem kui võtta. Ja üks ainult üks teine tõde on suurem veel, mille me avastame hiljem. Võtta on raskem kui anda. See on Kierkegaardi tsitaat, Søren Kierkegaard. Kui me räägime egoismi ületamisest, ja see on üks raskemaid ülesandeid ja need puudutasidki need neli sammu seda, siis tekib alati üks väga tõsine küsimus. Selle egoismi ületamisega me just kui kehtestame sellist eetilist äraütlemist, lahtiütlemist endast, aga Kristus oli väga konkreetne, kui ta ütles, mis on sul kasu sellest maailmast, kus sa ise enda kaotad. Ja kristlases on nagu on üks suur tõde, et Jumal armastab meid heldelt ja rikkalikult ja on nõus kõik ära andma teenimatult. Kuidas me saaksime seda rakendada pedagoogikas? Need sammud, mida te näitasite, see on minu egoismi ületamine. Et ma just asetan ennast nagu kõrvale ja see on väga selline range harjutus, tugev harjutus. Kuid on teine harjutus, kus äkki mõistad, et sõltumata sellest, kas sa asetasid midagi kõrvale või asetanud, et sind lihtsalt keegi armastab ja oskus seda näha ja seda kogeda, see ei ole isiklik armuand, vaid see on mingi nagu pedagoogikaga nagu
eeldus. Inimene näeb, et talle pidevalt antakse midagi vastu tasu saamata. Kuidas võt seda laadi egoismist üle saada? Ma arvan, et oleks õige vaadata kõigile neile neljale sammule. Ka nii, et nad oleksid suunatud minu enda sisse. Sest mina olen see, kellega ma eelkõige olen tuttav. Kui ma ei suuda ennast austada, endast lugu pidada, huvi tunda elu suhtes ja olla järjekindel armastuses ise enda vastu, siis ma ei saa mitte midagi ka teiste suhtes ette võtta. Ma arvan, et see on just ettekannet tegeva inimese probleem, et just kui ta oleks kutsunud üles välise muutuse suhtes. Kuid see on ka üleskutse muuta ise ennast. Harmoonilise armastuse kaudu ise enda vastu me muudame ka ümbritsevaid. Kui sa ise ennast ei armasta, siis sa ei saa õieti armastada ka teisi. Ja see peab olema loov armastus, mida sa ka teiste, nii ise enda kui teiste suhtes rakendad.